Gall ag imirt i gcluiche ceannais Aontroma don gcéad uair riamh. Chonaic Mícheál Ó Drisleáin a gcoimhlint le Bun Abhann Dalla. Seo an cúigiú cluiche ceannais ag Bun Abhann Dalla ó bhuadar Craobh Aontroma in 2008 agus tá siad mar rogha na n-údar inniu. Beidh siad ag súil le taispeántaisí maithe ó Ryan McCambridge, Aaron Graffin agus Neil McManus chomh maith le Conor Carson agus Donal McNaughton sna tosaithe. Seo an chéad uair riamh ag Naomh Gall cáiliú do chluiche ceannais iomána Aontroma. Imríonn a lán díobh seo peil chomh maith agus bhí Niall O'Neill, Kieran McGourty, Gallagher agus CJ McGourty ar an bhfoireann a bhuaigh an craobh seachtar an taobh an deireadh seachtaine seo caite. Sea, slua deas bailithe isteach anseo go dtí Baile an Chaisleáin agus cluiche ceannais Aontroma ar siúl anseo dar ndóigh, obair ar siúl i bPáirc Mhic Easmainn agus seo an áit don iománaíocht i mbliana. Ceann sin oibrithe ar aghaidh go maith ansin agus tús an-mhaith curtha ansin ag Bun Abhann Dalla. Ard-iarracht ansin, Christy McNaughton. Fada amach a bhí sé, críochnaithe go deas aige. Agus dar ndóigh, Ruairí Óg nó Bun Abhann Dalla ag teacht isteach mar rogha láidir na n-údar don chluiche ceannais inniu. Anois an ceann sin oibrithe ar aghaidh, seans eile acu an ceann sin. Ní bhainfidh sí an sprioc amach, cosantóirí Naomh Gall ag iarraidh é a smachtú. Tá seans anseo curtha isteach ag Delargy, seans i gcónaí anseo trasna an chúil. Á! Críochnaithe sa chúl go luath sa chluiche. Neil McManus a fuair an teangabháil ag an deireadh. Cosantóirí Naomh Gall rud beag scaoilte ansin agus is dóigh liom gur bhaineadar an tsúil den sliotar ar feadh soicind. Címid arís iarracht ag an tosach ag Neil McManus, tarna iarracht isteach sa líontán agus tosach an-mhaith ansin ag rogha na n-údar. Buille taobhlíne agus arís fad curtha leis an ceann seo, smachtaithe go deas ansin. Conor Carson ag tabhairt faoi an scór é féin. Sin críochnaithe go maith agus tús spleodrach i ndáiríre ag Bun Abhann Dalla anseo. Seo chugainn arís iad agus i ndáiríre scór ag teastáil go géar anois ó Naomh Gall chun iad a shocrú. Seans ag an bhfear lár páirce, Anthony Healy, ceann a thitfidh isteach go dtí lámh an chúl báire, sin é Eoin Gillen agus glanta amach aige siúd nach dtiocfaidh chomh fada le Tomás Ó Ciarnain agus seo chugainn Naomh Gall agus scór de dhíth go géar an ceann sin arís. Ní bhainfidh sí an sprioc amach ag titim istigh ins an chearnóg, seans anso ach cosantóirí Bhun Abhann Dalla ag déanamh go leor agus an-obair déanta ansin. Paddy Burke, scaoileann sé an sliotar amach go dtí lár na páirce ach níl éinne ansan ach Aidan Gallagher. Smachtaithe go deas aige siúd, pas isteach chomh fada le Karl Stewart, fear a d'imir le Aontroim dar ndóigh thairis na blianta. Spás ansin ag Anthony Healy agus críochnaithe go deas, scór a bhí ag teastáil ansin ó Naomh Gall agus cinnte an cluiche seo tosnaithe i bhfad níos fearr ag Bun Abhann Dalla ach na scóranna, an scór sin, b'fhéidir go ndúiseoidh sé sin Naomh Gall. Ach seo chugainn arís Bun Abhann Dalla, Ryan McCambridge, ceann fada ag McCambridge ag lorg tosaíocht, ní bhainfidh isteach go dtí lámh an chúl báire Piaras McCaffrey ansin. Ach cíonn sé go bhfuil spás go leor ar an dtaobh seo den pháirc ag Jackson McGreevy. Tabharfaidh sé fé dhéin cúilín, ní dóigh liom go mbainfidh sé sin an sprioc amach ach ag tuirlingt istigh sa chearnóg, contúirt istigh anso i gcónaí. An ceann imithe isteach thairis an líontán. Tá cúl faighte istigh ansan ag Naomh Gall. Cosantóirí Bhun Abhann Dalla a rá go mb'fhéidir go raibh sé istigh sa chearnóg ach níl an réiteoir ag glacadh leis. Címid arís ceann fada scaoilte isteach ag McGreevy. B'fhéidir an ghrian sna súile acu ach ar deireadh thiar thall críochnaithe Conor Burke leis an mbuille ag an deireadh. Agus anois tá cluiche againn anso i mBaile an Chaisleáin. Slua ag baint taitneamh as go dtí seo agus an lá foirfe chun iománaíochta arís. Buille taobhlíne an pháirc seo gearr go maith. Seans arís ansan ag Bun Abhann Dalla agus Paddy McGill agus cad é mar scór thairis a ghualainn agus críochnaithe go hálainn aige agus arís an bhearna sin méadaithe. Ceithre chúilín idir na foirne agus lucht bainistíochta Naomh Gall buartha go maith déarfainn ag an bpointe seo. Gan ach aon chúilín amháin. Seo chugainn arís Ruairí Óg agus an ceann sin curtha isteach go han-mhaith ansin Dónal McNaughton agus bearna de 5 chúilín idir na foirne ag an mbriseadh. Anois an sliotar caite isteach ag an réiteoir Aidan Kelly agus clibirt imreoirí ag iarraidh seilbh a bhuachaint. An chéad cúpla nóimeant thar a bheith tábhachtach anois don dá fhoireann. Tús an dara leatha agus seilbh smachtaithe ansin ag CJ McGourty ach an sliotar imithe uaidh. Thar n-ais ansan, Naomh Gall agus Aidan Gallagher, go leor oibre déanta ag an bhfear chéanna inniu. Pas deas amach chomh fada le CJ McGourty. Osclaíonn na guaillí ag lorg cúilín, ceann ard ag CJ McGourty. Na maoir sásta leis agus sin ard-chúilín ar fad ag Naomh Gall ag tús an dara leatha. Socróidh sé sin iad go cinnte. Arís an taithí go leor ag an bhfoireann seo ó Bhun Abhann Dalla. Dar ndóigh bhuadar ar Loch Goil ins an cluiche ceathrú ceannais, foireann a bhí ag lorg an cúigiú craobh istigh a chéile agus ansan ins an leathchraobh bua mhaith arís ar Dún Leatha. Seo chugainn arís iad ceann maith oibrithe isteach ansan Conor Carson arís agus an fear seo contúirteach aon uair nuair a fhaigheann sé seilbh go maith inniúil ar scóranna a aimsiú. Arís buille taobhlíne, nó ní hea, buille saor ansin ag Naomh Gall agus scór eile ag teastáil. Roinnt imreoirí istigh ansan agus beidh sé deacair seilbh a bhuachaint. An-obair déanta istigh ansan ag cosantóirí Bhun Abhann Dalla, glanta amach chomh fada le Neil McManus. Seo ceannaire na foirne seo i ndáiríre. Ag imirt i lár na páirce ach ag titim siar go maith anois. Donal McNaughton, seilbh aige amuigh gar don taobhlíne agus sin ardchúilín ar fad ar fad. Ceann de na cinn is fearr atá feicthe againn go dtí seo. An modh díreach ansin ag Bun Abhann Dalla ón líne lánchúil, oibrithe suas go mear agus críochnaithe go hálainn ansin ag McNaughton. Arís ón bpoc amach, deacrachtaí ag Naomh Gall seilbh a bhuachaint thar n-ais ag Bun Abhann Dalla. Ceann sin oibrithe trasna agus seans ansan éasca go maith Neil McManus. Agus ceapann tú anois go bhfuil an ceann seo thar a bheith éasca ins an tarna leath ag Bun Abhann Dalla. Agus lucht bainistíochta agus na fir ionaid breá sásta, dar ndóigh, Sambo McNaughton i gceannas orthu i mbliana. Poc amach tapaidh tógtha ansin ag Naomh Gall. Oibrithe ar aghaidh ansin agus CJ McGourty, cúl atá ag teastáil agus i ndáiríre crot níos fearr ar chlár na scór sin eile a dhéanamh. Tá cúilín ag an deireadh ag McGourty, ag treabhadh leis i gcónaí i rith an chluiche. Ach i ndáiríre tá Naomh Gall buailte go maith anseo inniu i mBaile an Chaisleáin. Poc amach arís. Ag cúl báire Bhun Abhann Dalla, sin é Eoin Gilligan, fear atá go maith in ann faid a chur leo agus seo chugainn arís iad. Deis anseo, Conor Carson, gearradh isteach, deis anseo ar chúl ach roghnaíonn sé an ceann sin a chur thairis an trasnán. Bhí seans b'fhéidir dá raghadh sé isteach cúpla céim eile ach é sásta leis an gcúilín agus craobh iománaíochta Aontroim buaite ag Bun Abhann Dalla. It was a tough game. We knew St Gall's would bring everything to it. They're a great football team. They brought unbelievable work rate there in the first half. they were a bit unlucky. They had a few bad wides at the start, but going in at half time, we were lucky to be up by five points. It could have gone anyway. And we recuperated in the second half. We knew we had to drive it on, and we did that. And it's just great for our club. It's been six long years in our club, 2008, and we're just thankful to be back on top in Antrim County Hurling. It's brilliant. I was just going to ask you, what does it mean to you? It means the world to me. Unbelievable. We've trained all year targeting this championship, and we don't want to stop here. This team, the players behind me there, they have unbelievable potential, potential, unbelievable. And there's no reason why we can't drive on, have a great Ulster campaign, and maybe tackle the All Ireland. Lucky Shamrocks did it two years ago. Why can Cushendall Rory Oaks not do it?